Musica Awww, Bicenzi mei, bentrote qui su Mandra Gaming, il canale di più Conto alla rovescia del tubo ragazzi Perché dopo la morte del barbetta Purtroppo abbiamo i tori di classici Canonici 5 minuti prima che esploda tutto Proprio stile Marchio residentivo della Capcom Ragazzi quindi spremo start e vado subito Ok 4 secondi 4 secondi da moca eramo morti Non c'è più tempo Vai Jill meno male che ci sei tu con queste interpretazioni Da Oscar Non perdere tempo a spaccare sti affari Vai avanti Ottimo Vedi c'ho la magna Sì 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 aspetta bro Usiamo qualcosa cazzo era Che mi arriva? Mi arriva da una cagna da in fronte Oh merda Alzati donna Alzati donna Shoryuken Ok sei morto? Ciii Ok andiamo Andiamo dai spingiamo sta fai Gira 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 Perché non giri Giras Girati Girati Dai che non voglio morire qui C'ho un bel culetto Chi ha il bel culetto non può morire Non può morire così in maniera così stupida Oh È là Ok ok Zompiamo sta scala Forza Siamo anche noi Siamo anche noi dei fottuti mutanti Zombeschi Bombore d'ossigeno Bombore infiammabili Babbri Vottaci Via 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 Levate Non ti devi avvicinare Non ti devi avvicinare Non devi far simpatico Capito? Hai capito che devi far simpatico con me Oh cazzo Che cazzo sei tu Piete questa Oddio che schifo Una massa indefessa su di me Ok Via via Non è il caso di rimanere qua Io già lo so Mi sto fottendo i minuti a gratis Erbetta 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 Grazie Barbetta Dire Erbetta mi ricorda Barbetta Barbetta Oddio My god What the fuck Aspetta Aspetta C'ho gli accessori illegali modificati Oh cazzo Vedi che è lì Mamma mia come li schivo Mandroggia in grande forma ragazzi In grandissima rima forma Sali Sbrigate Sbrigate Che sta esplode Pure Che schifo Oh my god Salvataggio Sì Sì Salvataggio Ok Eh grazie Dai Dai Qui Kirk Capitano Kirk Capitano Kirk Dov'hai con quell'elicottero Vi faccio asserpare le chiappe Oh cazzo Oh Errore Non c'è manco più la mappa Niente Me ne devo andare Me ne devo andare Questo sarà capito Oh cazzo Oddio Il barile Il barile Il barile evitato Ok dribbling Chill dribbling Evito tutto Oh cazzo Corricida La nave sta affondando You don't say Mamma mia che capello Che mi ha fatto Dai Dai Un 37 Dai Dai Sbrigati Di me Massa Non arriva mai sta porta Non arriva mai sta Vaffanculo Ho capito Quella era Inevitato Inevitato Oh merda Come cazzo Corrici Corri Sfrutta quelle due chiappe D'acciaio Per correre più veloce Forza Dai Dai Chris lascio qua Non mi frega niente Andiamo via Via Ma come corri Ma che sta fa Nordic walking Ma che cazzo Vabbè Non importa Siamo qui Dai Su Ah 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 Ahio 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 Ti prego Non rotolare Come Una porchetta Oh cazzo L'elicottero è fottuto Il kraken Il pilota Ci penseremo dopo Tu pensi al pilota Tu pensi al pilota Hai visto quella sorta De pianta modificata Tu pensi al pilota Ma che cazzo Se ne frega Per il pilota Ok Eviluppo di ragnatele E' terminato ragazzi Quindi Precisione 100% B B Babbi Babbi Non so se avete notato La classe E la linciatria Del mantra In questo episodio Proseguimo Andiamo avanti Andiamo avanti Super Bravo Questo è un livello Super Salvataggio Completato E E noi Serviamo Perché se sa mai Serviamo Perché è giusto Che si Dovesse Sputtanare il computer Noi salviamo Ok Via Ok Avanti Avanti E il prossimo episodio Si chiamerà Si chiamerà Si chiamerà Rivelazione Mi sa Mi suona di capitolo finale Resident Evil Revelation Rivelazioni Oh oh C'ho un C'ho un cervello Sopra la quinzenobby E calla Che mi sentite L'estrazione Non è possibile Ora Seguo manovre D'attesa Passo e chiudo Così Tanto mo Ammazziamo Due minuti E sta mollata Che schifo Per sangue Dalla bocca Gli esce Sì Con due pistolette Gli ha la fate Con qui tu spara D'ampax Ma andannata Oddio Ho capito Ma come cazzo Faccio Secondo te In tre minuti E cinquanta Ammazzata A fare Ok Sconfiggio il nemico Il gigante Eh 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 sì Aspetta Mo mi inventerò qualcosa Non so che dobbiamo fare Sparamogli su la mano Oddio Dove sono andate le braccia? Dove spari amico mio? Oddio Shit Sparamogli su gli esamp Non è la cosa Che sacchiappa Eh che devo fare? Che schifo Che cosa stai per a cagliare? Ok aspetta C'è un perché a tutto questo C'è un perché a tutto questo Figurati se Attenzione eh Non te fa Non te fa Saccagnata questo Dai Ok Grazie È bello Sei un fottuto numero uno Sei Eh sì Beh ok Oh lancia razone Un lancia razone Aspetta Dove devo sparare? Dove io lo sparo? Aspetta No ma devo giocare bene Aspetta Io lo sparo su la mano Che devo fare? Pum Yeah Bingo Bingo L'ho preso Ok Ok sì La zampa L'hiamo tolta Aspetta Non è adatta È adatto meglio questo Fermo Oh cazzo Chris Ma che è tornata? È tornata la zampa? No non c'è credo Ma come fa? Ma che si rigenera subito Questo Dai No io già so che è possibile Stai via cazzarola No ragazzi Ragazzi St'affare è impossibile È invincibile st'affare Ragazzi Non lo segherò Mai Eh grazie Dove? Vedi che è liscio Ok dove dove? Munizioni dove? Munizioni dove? La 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 Ecco le munizioni E le munizioni Lancia razzi Aspettaci tua Ok fermo Fermo eh Fermo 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 Così Ok perfetto Ok Sì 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 Lancia razzi Un altro lancia razzi Lancia razzi Ok gli rimane sta zampa Vai Ok va Non c'era più del zampa Guarda l'ho sfondato Ti ho sfondato tutte le zampa adesso eh Non c'è più niente Sei finito Sei un uomo morto Hai capito? Che cazzo vuoi fare? Oh Mi date indicazioni? Campioncini Lo so Lo so Grazie Sbrigate pure L'avemmo ammassato davvero Da paura Dove sta sta a fare? Scala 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 reale Ok no Sbrigatevi Datevi una mosca Oh no No Ci sta vomitando i suoi figli No Chris Chris Fatti un asteroide E sali quelle scale Chris Fatti un bombone No Non ce la faremo mai No Tagli la scala Tagli la scala Che pesa più Lì che la scala Ok Ok perfetto Sì via Addio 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 Gragan Addio Gragan Tenetelo duro Cioè tenete duro Sì Ma che cazzo che frega Ma che confermi Ti è scema Machine gun Sei pronto Chris Sì sono pronto C'ho i peli I peli rizzati Sì Sconfiggi Il nemico gigante Che no Come no Che no Vedi che lo sto colpì Ok stop Ok Dai Dai Su Bella Vai Sì Facciamo il patete Garzone Demostro Demostro Terribile Errimo Ok Spara granate Che ne la spariamo Tiè Mica questo No RP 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 Tiè Che non gli ha Spari una granatuccia Così tanto per Aspetta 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 Questo gli ricresca Nei braccia Ma quante ce n'hai Ah Non bastano due E dai No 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 Aspetta Aspetta Ti prego Non ti surrisc Ti prego Ti prego Ok Ok Fermo Ok Ce la puoi fare Basta che non fai Surriscaldare la macchina Ma che schifo Però dai Ma che sei Entri da carne Ma che tescono Dai chi ha Prendiamo un po' Ma che schifo Ma fa veramente schifo Fai veramente Defecare Defecare Sì Gli eliminiamo Torte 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 Ok Ok Ma che schifo Ma che testa Rientra dentro È morto Ce l'abbiamo fatta Stai partorrendo Una quinze nobbia Ok Partorisci tutte Le quinze nobbia Che vuoi Oh Fermo Fermo Guarda che so il cecchino A me mi chiamano Il cecco Vieni qua Vieni qua Devi morire Ah Ho capito Stai calmo Ti prego Finisci il surriscaldamento Non ce la faremo mai Se non sparo Aio Bastardo Fermo Basta Finito Finito Non so Fini di manco Ma niente Che Oh Liscio Liscio Glamoroserrimo Ma che te Ma perché te muovi Non ti devi muovere Spermi stai Mi stai facendo vomitare Ok Dai Dai Dov'è Dai Ma chi l'ha partorito Ma come appunto De nasce una cosa del genere Questo crack E mi è schifoso Ho capito che Dai Dai Sbaragite Secondo te Si sta scaccolando Fammi capire Ti prego Perché Surriscaldo L'affare Dai Taglie Finito Dai Basta cagare Cagare roba Su Ancora Ti prego Ti prego Abbi una tua degnità Personale Intima Abbi la degnità Di morire Dai Su Dai Stai cagando braccia Come se veramente Potessi fare solo quello Cioè Che schifo Mi fa schifo solo A vedere Lo sta a fare Ti giuro Sta cagando Armi Fermo Fermo Ok Oh Evitato Grandiosamente Fermo Fermo Basta Basta No va bene Impossibile Staffare Su Au Ma vuoi morire Ma vuoi morire Sento qualcosa che sta Ecco Appunto La vogliamo smettere Di sparare Caccole Per cortesia È morto L'abbiamo ucciso No No Eh beh Ci hanno sfiatato io un testa Come palene Ma che cazzo No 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 Ma sì È certo Dalla bocca Mancava Infatti Mi sembrava strano Che da bocca Non riescisse niente A questo Figurate se Eh che c'hai Dimmi un po' Sì Dimmi Oh Mira la bocca Aspetta Fermo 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 Po A gancio A gancio A gancio A gancio A gancio A gancio Po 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 Sei fatto Afflosciati come un pene morente Sì Eh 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 So soddisfazioni Eh So soddisfazioni Eh Eh E la storia della Zenobia Finisce qui Sono io Che succede? Ce ne andiamo Abbiamo perso Barbette Jessica ha distrutto l'intera nave La FBC O meglio Morgan Ma è sempre stato un passo davanti a noi Sì Capisco Non lo sopporto Ma potrebbe essere uno sbaglio Un mio sbaglio Parli chiaro con noi O'Brien E non trascuri niente D'accordo Tutto è cominciato Un anno fa Proprio lì A Terragrigia Vabbè 70% di precisione contro il Kraken Ci può anche stare tranquillamente ragazzi Quindi Scopriremo Cosa da dirci il nostro Brian Nel prossimo episodio ragazzi Quindi come sempre Se il video vi è piaciuto Lasciate un bel pollicino su Un bel commento Condividete il canale Condividete Facebook Il canale della pagina Scrivetevi sulla Mandramme Tutte quelle cose mandrose Che ci piacciono a noi E io vi auguro Buona giornata E veniva dal prossimo video Ciao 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 Ciao